Ni nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Nkhosi undaka mupayamba nayo mitu yake. Vuto la zachuma lakhoza ntchito zopereka magetsi m'midzi. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malamulo wati nthambi zopereka chilungamo m'dziko muno zaola. Ndipo mu nkhani zina mayi wa fuko Monica Chekwera ayamikira bungwe la NAM chifukwa choyika ndondomeko zabwino zotukula masewero a mpira wa manja. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tindikhaye limodzi. Yamba vuto la zachuma lakhoza ntchito zopereka magetsi m'midzi zotchedwa MARIP pamene unduna wa zamagetsi ukufuna ndalama zokwana 76.5 billion kwacha. Izi zadziwika pamene akuluakulu ku undunawo anakaonekera ku makomiti ya ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula atakaonekera ku makomiti yoona zachilengedwe komanso ma reforms ya ku nyumba ya malamulo lachiwiri wachiwiri kwa mkulu waona za magetsi a m'midzi a Francisco Chingoli atunduna wawo kufunika ndalama zokwana 64 billion kwacha kuti agule zinthu zoyendetsera magetsi a MARIP phase 10 koma undunawu uli ndi ndalama zokwana 570 million kwacha zokha kwa akaunti kwawo. Iwati zikuchitika kamba kakuti undunawu sukulandira ndalama zake za misonkho zochokera ku mafuta a galimoto m'dziko muno. Chilo zambiri za MARIP phase 9 zili patali kwambiri kumano kupira kuti ndi malonjezo amene talonjezedwa ndi aboma komanso anthu amene amatiyang'anira talonjezedwa kuti ntchito zimene zinama zipezeka ndipo ntchito imene ipitirira panopa kutengera pa ndalama zomwe zimene timapeza kuchokera ku ma levels ena tikuthamangira tunthu pa ground ndipo palibe contractor amene apanga timobilize ndalama zimene zotikwanisa kulipira ma contractor chiro ndikumagwirika bwinobwino so ndi zimene zotikupira kuti tifikira amene papo tikwanitsa ndalama zimene tikufuna komanso chiro kuti imalizike bwinobwino as planned. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti yoona za chilengedwe ya ku nyumba ya malamulo Awirani Chilenga ati mavuto osewa akhoza kuthetsedwa ngati boma litaganiza zokweza mafuta m'dziko muno. Iwati boma lukanika kutolera ndalama zokwanira kamba kakuti anthu amalowetsapo ndale akafuna kukweza mafuta a galimoto komanso misonkho m'dziko muno. Ndiye ifeyo ngati komiti mu nyumba ya malamulo tinapereka ripoti yopempha boma ikapo maganizo kuti kukanakhala kotheka kuti boma liwonjezere pyolera kwa amera kuti mafuta akwereko ndithu ndi mulingo woyenera osati mulingo woti apeze profit koma mulingo woti mafuta azipezeka komanso ntchito ngati zimene ziziyenda. Ndiye tikubwerezanso panopa kunena kuti zitatero zitha kuthandiza kuti misewu ipalidwe komanso MARIP phase 9 MARIP phase 10 zikwaniritsidwe. Pasi pa ntchito yopereka magetsi ku mizi ya MARIP 9 boma likuyembekezereka kupereka magetsi ku nyumba zokwana 460 koma pakadali pano nyumba zokwana 227 zokha ndi zomwe zafikiridwa. Komiti ya Public Accounts ya ku nyumba ya malamulo yadandaula ndi kulephera kwa akuluakulu a boma kupereka chilango kwa anthu ogwira ntchito m'makonsolo a m'dziko lino. Komiti iyi yati anthuwa amakhuzidwa ndi mchitidwe osakaza ndalama za boma. Izi zadziwika lachiwiri pamene komiti iyi yayamba kukumana ndi makonsolo osiyanasiyana pa nkhani yokhuza ripoti la Auditor General limene lidaonetsa kuti kudali mchitidwe osakaza ndalama mchaka cha chuma chimene chidatha pa 31 March 2022. Wapampando wa komiti iyi Mark Botman wati komiti iyi ndiyokhuzidwa ndi mchitidwe osakaza ndalamawo zimene ati zikuchitika kamba kuti anthu ogwira ntchito m'bomawa sapatsidwa chilango pa khalidwe lawo. Botman afotokoza zambiri kwa Nkhani mwathu Pemphero Malimba. Makanso ambiri kwambiri akukumana ndi mavuto makamaka kagwiritsidwe ntchito kachuma. Ndiye ife tikunena kuti ngati komiti ya parliament ndi nthawi tsopano yonena kuti ku OPC ku Office of the President Cabinet kwa Secretary to the Treasury komanso ku Local Government Finance Committee mankhani ngati zimenezi za kuma councils tizitenge tipitise kumene kucha komanso tiawunikire kuti nkhani zimenezi ngati zili zofunika kupita ku polisi zipite ku polisi ngati kuli zofunika kupita ku Anti-Corruption Bureau zipite ku Anti-Corruption Bureau koma mapeto zonsezi tikufuna kuti ma council aja ayambe kuchita bwino kusiyana ndi mene akhala akuchitira chifukwa nkhani zambiri zimene zikutuluka ndi zomwezo zimene timabweretsa parliament ndikumauza ma members ndikumachita debate koma ikhale nthawi tsopano yotseka kuti ayi panopo zinthu zakwana tiyeni nawo tiyambe kuchita act kuti olandira ma punishment azilandira ma punishment olandira ma award chifukwa cha kuchita bwino azilandira ma award chifukwa cha kuchita bwino. Lachiwiri komiti imakumana ndi makonsolo a boma kuneno Kasungu Nkhotakota ndi Tcholo.
bwanamkubwa wa boma lanino a Rosemary Nawasha anafotokoza motere. Kupita chitsogolo chimene chichitike ndi chakuti every month director wina aliyense akuyenera kumapereka report mu office mwanga ya zimene akuchita, kaya ndi wakuma project ngati director of public works afotokoze kuti ma project akuyenda bwanji, ali pa stage yanji, anapanga ko visit kangati, kuti tidziwe kuti ntchito ikuyenda. Ngati zitakhala kuti zavuta china chakebe chachitika, then that director will be responsible for that problem. Wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za malamulo a Peter Dimba wati nthambi zopereka chilungamo m'dziko muno zaonongeka kwambiri ndipo zikufunika kukonzedwa bwinobwino. Adimba anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe nthambi zopereka chilungamo zikuchita mkumano owunikira momwe chilungamo chikuyendera m'dziko muno. Kathe Maulidi ali ndi ripoti lonse. Adimba ati pali kufunika kwakukulu kuti zinthu zikonzedwenso mu nthambi yopereka chilungamo, ponena kuti nthambi zambiri zikukondera anthu olemera ndipo zikukaniza chilungamo anthu osauka. So malamulo athu akhoza kukhala ali bwinobwino, koma nkhani ndi ma practices zimene timachitira zinthu zathu, ma traditions zimene tinazolowera. Nakamba kumwachitsanzo ponena kuti munthu oganizidwa milandu akamangidwa ndi kumpititsa ku police cell, ku polisi kuja, mmene amakhala muja mumvetsa chisoni kwambiri zoti munthuyo ndi suspect chabe, sanapangidwe convict, sitingamvetsetse chifukwa nkati muja mulibemo mpweya okwanira, timawindo take ntati ng'ono, mumakhala ndima, mulibenso ngakhale toilet, amavutika ngakhale kuti azithandize kumene, ati amayuza mabuckets, zimene nzonera kuti sizololedwa iyayi. Koma poyankhapo mmodzi mwa akuluakulu ozenga milandu ya boma ku polisi a Damiano Kaputa ati aphungu ku nyumba ya malamulo nawo ali ndi gawo loti achite. Povomereza kuti zinthu zinadi sizikuyenda bwino, mkulu kumabwalo a milandu Arizini Msikamanda ati pali kufunika kuti anthu asiye kulozana chala ndi kupeza mayankho amavuto omwe nthambi zopereka chilungamo zikukumana nazo. Nzoonadi kuti tivomere kuti mu kuyendetsa chilungamo tikadali nawo mavuto osiyanasiyana, kotero kuti sitinganene kuti tikuyendetsa pa chilungamo ati perfect, tili nawo mavuto zotsamwitsa zambiri mu kuyendetsa malamulo athu. Komanso kuti panapezeka kuti kukanilana, kutsutsana, chimenecho chione ngati ndi phindu la msonkhano umene ukuchitikawo, chifukwa zimene zikanatha kupitirira kumbali ife osadziwa, koma kuti anthu osiyanasiyana abwera pamodzi ndi zikumatuluka zimenezi zitithandiza kuti tipite chitsogolo. Pakadali pano nduna yoona za chilungamo Atata Simvalo avomereza kuti palidi mavuto ochuluka maka ku nthambi zopereka chilungamo, ndipo ati mkumano ngati omwe ukuchitikawo uthandiza kuti akuluakulu akambirane momwe mavutowa angathetseredwere. Kubwera pamodzi pa conference imeneyi ndikofunikira kwambiri kuti timve maganizo kwa anthu osiyanasiyana pa nkhani pavuto losunga anthu mndende nthawi yayitali mulandu usanazengedwe, komanso ena nthawi yayitali judgment isanatuluke, chifukwa kukhala mndende kukhala kwa anthu kwa amene amangidwa ndi court kuti mwapsani mulandu wakuti mukakhale mndende zaka zakuti, kwa mtoti mulandu sinalowe mcourt, sinayambi kugamba komwe sunazengedwe, kuti azikhala mndende nthawi yayitali ndi chitonzo chizunzo chachikulu kwambiri. Koma kakati apena munthu mukumulanga musanapeze ndi mulandu. Ndi conference imeneyi nkhanaketi imeneyo kuti tipange zotani kuti mavuto amene wawa achepe kapena athe kumene. Mkumanowu omwe ndi wa masiku awiri ukuchitika pamutu owunikira nthawi yosungira mchitokosi anthu omwe akuganiziridwa kuti apalamula mlandu, komanso momwe ntchito zopereka chilungamo zikuyendera kuno ku Malawi. Mayi wa fuko Monica Chakwera ayamikira bungwe la NAM chifukwa choyika ndondomeko zabwino zotukula masewera a mpira wamanja m'dziko muno. Achakwera amayankhula izi pa mkumano ndi bungwe la NAM ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri. Zambiri mu ripoti ili la Mavuto Akambowe. Mayi wa fuko Monica Chakwera anayamikira utsogoleri watsopano wa bungwe loyendetsa masewera a mpira wamanja m'dziko muno la NAM chifukwa choyika fundo zabwino zopititsa patsogolo masewera a mpirawu m'dziko muno. Mwazina Achakwera anati ndiokhutira kuti bungwe la NAM litsata fundo za ulamuliro wabwino komanso kuyendetsa ntchito zachuma mopanda chinyengo.
nthawi zina mwina zankalasi kuchita bwino ngoma zinazi kuchita bwino, then you go far. And if we know how sports is in the world, ena mwina uskulu sana bide koma ndiya anthu oti ali pamwamba ziti chifukwa cha talenti imene Mulungu anatani anapasa. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa bungwe la NAM Avitumbiko Gubuduza anati bungwe lawo liyesesa kuyika ndondomeko zabwino ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo masewero a mpira wamanja m'dziko muno. Timafunika kuti tauze strategy yathu as an association kuti tifuna kuti tikwaniritse zinthu zingati kapena zinthu zotani. Chachitatu timauza so maplani amene takhala tikupanga komanso maplani amene tili nawo amene timafuna kuti iwowo ngati kuli kotheka tithandize kuti tizitha kupanga fundraise ndrama zonena kuti zingatithandize kuti strategy kapena ndondomeko zimene takonza zichitike. Mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports Henry Kamata anali nawo pamwambowu. Ndipo pamapeto pa zonse Chakwera anapereka uniform ku timu ya mpira wamanja ya dziko lino pamene ikukonzekera masewero osiyanasiyana imene ikasewera ndi timu ya dziko la South Africa mwezi uno. Pafupifupi theka la ana omwe akudwala nthenda ya ulumali wa mu ubongo akulephera kupeza thandizo mzipatala. Izi chomwechi kamba kazifukwa zina kuphatikizapo kutsekeredwa nyumba ndi makolo awo. Mkulu woyang'anira madotolo omwe amathandiza anthu avuto oli mboma la Mangochi ali nafe kusate wanena izi pamwambo kumbukira za nthendayi. Yohane Simon walemba ripoti lomwe akwerenga ndi Kelly Napolo. Akusate ati nthendayi ndi yayikulu kwambiri chifukwa imakhuza misempha yomwe imathandiza kuti munthu azitha kukhala kapena kuyenda payekha. Iwo ati boma la Mangochi lili ndi ana osachepera 2200 amene akufunikira thandizo la nthendayi. Koma Akusate ati pakadali pano ana osaposera 1000 okha ndi omwe akulandira thandizo la nthendayi. Mangochi nsei tilipo anthu okwana 5 amene timayenera kuona osati kupatula ana okhawo komanso mavuto onse ofunika physiotherapy tilipo okwana 5. Ndiye zimavuta abe kuti tingafikire bwanja nawonse chifukwa kwa amene timaona kuchipatala ndiye kuti amachoka kwawo ena amachokera kutali kwambiri kuti afike kuchipatala. Ndiye ena ambiri mwa amenewa amangokhala ku nyumba chifukwa vuto limakhala ndithu kwa moyo wonse timene tizaona kwa nthawi yayitali. Ndiye zimavuta kuti azikwanisa kubwera kuchipatala. Timauza kuti azibwera pamwezi kamodzi chimene zimazayitika kuti amazikhala ngati kuphunzira zoti azikapangana mwana yocha ku nyumba. Mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi Children's Village a Felix Chirombo wati ntchito yothandiza ana odwala nthenda ya ulumali wa mbongo inayamba ndi ana 10 okha. Iwo ati pano akuthandiza ana osachepera 600 ochokera m'midzi 39 mdera la mfumu yayikulu Mponda mbomali. Ana ena amasoweka zipangizo zosiyanasiyana zoti ziathandizire pa vuto lawo kuti akhale bwino, ngati pamafunika mipando, special mipando yoti ziathandizira, zipangizo zina zoti ziathandizire kuyenda, komanso zina zimene ngati zakudya zosiyanasiyana zimene zimafunikira kuti zithandizire moyo. Dziko lonse lapansi limakumbukira za nthendayi pa 6 Oktoba chaka chilichonse. Pakadali pano banki ya FDH yapereka ndalama zokwana 5 million kwacha ku nthambi yoona za operation ya mu ubongo pa chipatala cha Queen Elizabeth Central, pomwe nthambi ikonzekera kukondwerera zaka 10 zothandizira anthu. Mkulu woyang'anira za malonda ku banki Alevi Nkhani ati thandizo ndi gawo limodzi la zomwe FDH imachita podzipereka kuthandiza za umoyo m'Malawi. Polankhula pamwambo opereka thandizo ku Blantyre, Nkhani adatsindika zakufunikira kuthandizira ntchito za chipatala. Ife monga banki yaikulu ya Malawi munomo m'Malawi timakhala nthawi zonse okonzeka kuti tizitenga nawo gawo pa zinthu zochitika m'dziko lathu, makamaka zokhuza za umoyo. Choncho atatiuza ku Queens kuti ku department ya neurosurgery afuna nawo thandizo kuti akhale ndi chikondwerero chawo chimene akuchita patatha zaka 10 o zaka 10 akuthandiza anthu. Tinachiona ngati ndi cha mtengo wapatali chifukwa kuthandiza anthu ndi chinthu chimene chili chinthu cha mtengo wapatali
kupereka umoyo wamphamvu kwa anthu ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Choncho monga ife a banki tinachiona ngati kuti yayi tigwirane nawo manja kuti akondwerere ntchito yabwino imeneyi ndi cholinga choti alimbikitse apitirize kugwira. Ndipo oyimirira chipatala cha Queens pamwambowu Dr. William Peno anati gawoli limaona odwala pafupifupi 900 pa chaka. Zaka 10 zapitazo department imene ya neurosurgery kunalibe pa Queens pa. Ndi tunachiona chachikulu kuti mmene takwanisa zaka 10 ndikuonera kumene tinachokera popeza mmene tinkayamba panali adokota amodzi okha amene amapanga zimenezi. Pano pa mmene tikuyankhula pano tili ndi at least madokota 5 amene akumatha kupanga operate mu field imene yotchedwa neurosurgery. Mmene tili panopa because ndikuno ndikulilonge kumene ma patient amapita for akafuna ma services za neurosurgery ku Queens kunoko ndimene timalandira ma patients ochulukirapo. Ndipo vuto limene tili nalo panopa ndi mostly zipangiso zogwirira ntchito zimene zikufunika kuti ma operation anthu amene wazipangika. Chifukwa mmene tili pano tili ndi anthu otakudikira kuti apangidwe operation koma pali zinthu zina zimene zikutha kusowa kuti ma operation wachitidwe. Tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonereze. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Popitiriza nkhanizi konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapereka chilolezo kwa magulu a nzika zokhuzidwa omwe ali pansi pa bungwe la Malawi and the Economic Freedom Movement kuti atha kuchita zionetsero zomwe akonza kuti zichitike lero. Maguluwa akuchita zionetserozi pokakamiza boma kuti lisinthe lamulo loti mzika za dziko lino zizitha kugwiritsa ntchito chiphaso cha unzika chokha polembetsera mkaundula wa voti. Maguluwa akufuna kuti boma likhazikitse lamulo lokuti Amalawi azitha kugwiritsa ziphaso zina polembetsa mkaundulayo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti limene wawerenga ndi Mercy Matonga. Wapa mpando wa Freedom Movement Joseph Epeshi anati bungwe la NRB likukanika kupereka ziphaso mokwanira. Iwo anati anthu ochita zionetserowa akayenda kuchokera pa Crossroads ndipo ukafika maofesi a konsolo ya mzinda wa Lilongwe mpaka ku bwalo la milandu komwe akapereke chikalata chawo. Nkhani yayikulu ndionena kuti ameki mugwiza ndi NRB panakhazikitsidwa lamulo nakuti wina aliyense ovota akuyenera kukhala ndi chaunzika. Ndiye ndi lamulo labwino sikukukana, koma nkhani yayikulu ndionena kuti NRBwo akanika kupereka chaunzika kwa Malawi wina aliyense amene ali ndi kothekera kuti akuzovota. Choncho ifeyo pempho lathu linalonena kuti akunikirenso kunena kuti pali njira zina monga ngati munthu akuzagwiza passport, akuzagwiza driver's license, kapena mwinanso kugwiza chitevino mbonoka mfumu mmene timachitira mbuyo mu tsimu. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Michael Kaiyatsa anati kuunikanso kwa malamulo kungathandize kuchepetsa mavuto omwe adakali pano maka kwa iwo omwe alibe ziphaso za dziko lino. Pali mphekesera kuti bungwe la NRB likukondera chigawo chapakati pogwira ntchito yake mosadukizadukiza kuyerekeza ndi zigawo zina komwe anthu olembetsa akukumana ndi mavuto ochuluka.
mawanja pafupifupi 200 amudzi wa Chinsinga mfumu yaikulu machinjiri boma la Blantyre alandira thandizo la chakudya chowathandiza kuchepetsa vuto la njala mderali. Thandizo liradza pamene ana awiri abanja limodzi anamwalira atadya zomera zomwe zimaoneka ngati chinangwa sabata yatha. Ana ena awiri abanjali akugonekedwa mchipatala chifukwa cha vuto lomweli. Bungwe la Joyce Banda Foundation motsogozedwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Mai Joyce Banda ndi lomwe lapereka zakudya za mtengo wa pafupifupi 4 miliyoni kwacha. Zambiri mripoti la Alweden Mpasa limene wawerenga Benedict Mia. Group Village Headman Chinsinga anati ngozi idachitika pamene mmodzi mwa anawo pofunafuna chakudya cha abale ake adakonza chakudya chimene chimaoneka ngati chinangwa ndi kuwapatsa abale ake. Ngozi yaoneka nziko mudzi mwathu mwanga muno ana anapita kukaba chinangwa mlenga ndi njala. Tete kaba chinangwa ndi anabwera kuzapasa aziphwake kupasa anang'ono anacha kudya anapeza kuyamba kudwala. Kuchoka kudwala mpaka anacha anamwalira kuchipatala kumachinjiri. Ndiye vuto la njala. Oyendetsa ntchito za bungwe la Joyce Banda Foundation a Clement Malemia ati ndondomekoyi ikufuna kuthandiza mawanja amene akukhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Ndi madera ambiri amene ifeyo ngati a Joyce Banda Foundation International amene tikuafikira mu njira zosiyanasiyana ngati njala ndikhozanso kunena tino masiku apitawanso tinali mboma la Machinga kumene konso tinamva kuti anthu ena amapezeka kuti amadya chiteze ndi founder atamvanso zimenezo anatitumanso kuti tipite tikathandize ndipo kumene konso tinafikiranso mabanja ochuluka kuwathandiza ndi chimanga komanso pambali pa chimanganso timapasakonso ndrama pafupifupi aliyense timapasa 4,000 kwacha yoti athandizire kukagaisa chimanga ndi kupanga ufa. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli a Gilbert Nkhoma anathokoza bungwe la Joyce Banda Foundation kamba kopereka thandizoli mu nthawi yake. Zimene atichitira ndikukhulupirira kuti anthu ena sakanatichitira zinthu ngati zimenezizo. Izizo ndi zinthu zotamandika kwambiri. Ifeyo tikupempha kuti mchitidwe umenewo wachitawu akachitirenso anthu ena. Mawanja pafupifupi 200 ndomwe alandira thandizoli. Kampani ya Sunbird yapereka thandizo la ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha zothandiza pa mpikisano wa Presidential Charity Golf wa chaka chino. Mkulu wa malonda ku Sunbird Atemu Akadzanja wati kampani inaganiza zothandiza mpikisano chifukwa inaona kuti zolinga zake ndi zopindulira Malawi. Akanjaza anayankhula ndi mtolankhani wathu Taunga Sabola. Titapemphedwa tinaona kuti ngati Sunbird tingachitepo kanthu ndizofunikira chifukwa kuti ntchito imeneyi ndi yanoko ikuthandizira zinthu zingapo. Number 1 kwa ife chimene chinatipira mtima kwambiri ndikuti ndalama zimene atatolere zikuthandiza ana a school mu ma colleges ndi ma universities. Ifeyo ngati Sunbird timakhalanso ndi program yathu yothandiza ma communities munjira zosiyanasiyana. Njira imodzi imeneyi ndi ya education. Ndifeyo ngati Sunbird titaona ndi initiative ya Presidential Charity Initiative zimene ikufuna kupanga tinaona kuti zimene akupanga ndi zimene timapanga ifeyo ndizofanana. Therefore tinaona kuti ndi bwino kuti tipange support ndi 5 million kwacha towards ana school amene akuvutika school fees. Wapampando wa komiti yofuna kupeza ndalama kudzera ku mpikisano a Boyd Luwe athokoza Sunbird chifukwa cha thandizoli. Panopa tipasa 5 million ndrama imene yafikisa ndrama zimene tatolera panopa kuti zikwani 500 million. Target imene tazipasa ngati komiti imene tinauza president tutolera ndi 600 million ndi kwasala 100 million. So kwa ife nkupempha pamalawi onse makampani na mabungwe osiyanasiyana kuti abwere tigwirane manja titolere ndrama imene yasalayi chifukwa kuti ntchito imene tikugwira kuthandiza ana ambiri monga mukudziwa kusanje tumanga school kwampatsa kuja ndiye chithandizo chofunika kwambiri. Kugwiritsa ntchito luso pokweza chikhalidwe ati kuli ndi kuthekera kothandiza achinyamata kutenga nawo gawo pokweza chuma cha dziko lino. Ena mwa achinyamata aluso ndomwe anena izi. Daniel Zimba wadza ndi ripoti.
achinyamata aluso komanso ochilimika pa chikhalidwe atemwa banda ndi Tigrin ati achinyamata ambiri mdziko muno ali ndi luso lomwe atati aliphatikize ndi chikhalidwe chawo litakupindula. Abanda yemwenso ndi mkulu wa gulu la zachikhalidwe lotchedwa Looks Lifestyle wamema achinyamata kugwirana manja ndi kuthandizira kupititsa patsogolo chikhalidwe kudzera mu luso lawo. Chomwe ine ndimadziwa ndi chokuti kukhala munthu wa nzeru sizikutanthauza kuti ukhale ndi nzeru mkalasimuka, koma ukhoza kukhala ndi nzeru kudzera mu luso ndi zinthu zina zambiri zimene iweyo umatha kupanga. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti achinyamata tizitha kutengapo gawo kugwiritsa ntchito zimene timatha kupangazo popititsa patsogolo chitukuko komanso chikhalidwe chathu. Ineyo ndimakhulupirira kuti tonse pamodzi tingathe kutukula chikhalidwe chathu. Ndipo Tigrin wati iye wapindula kwambiri ndi luso lake chifukwa amaphatikiza ndi chikhalidwe chake. Ukakhala nyamata kuti kupanga music yakunoko imene authentic, kandi wenchewa, kandi wentumbuka, kandi chani, kumene kuja kuli ma instruments osiyana-siyana, kuli madansi osiyana-siyana, kuli zinthu zimene zimakhala tikupanga ngati chikhalidwe chathu. Tizenga zimene zijazo kuzipanga fuse mu music. Tipezeka kuti music yathu ija ngati imene yanga inapitira patali kuwina maodzi kunja ku America, ku UK, chimodzimodzi zanso zikhoza khala chimodzimodzi. Awiriwa atsindikiza kuti chikhalidwe chimathandizanso pa chitukuko kudzera mu ntchito zokopa alendo. Ntchito zokopa alendo zimapereka ndalama zopitirira 6 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe dziko lino limapeza pa chaka, ndipo anthu pafupifupi 500,000 amalembedwa ntchito mu nthambi ya zokopa alendo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yake. Vuto la zachuma lakhoza ntchito zopereka magetsi m'midzi. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yona za malamulo wati nthambi zopereka chilungamo mdziko muno saola. Mu nkhani zina mayi wa fuko a Monica Chakwera ayamikira bungwe la NAME chifukwa choyika ndondomeko zabwino zotukula masewera a mpira wa manja. Munali ndine Yankho Seunda.